Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi Junta Médiku, aprova ona lista pasiente hamutuk na'in 50, no haruka ona ba Ministériu Saúde atu halo prosesu transferénsia ba Hospital Rai-Liur. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku iha HNGV, Vidal de Jesus Lopes, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bidau, kuarta-feira, loron 14 fulan Maiu tinan 2025. Hahú husi fulan Janeiru to'o Maiu tinan ne'e, Junta Médiku iha HNGV aprova lista pasiente na'in 50, hodi haruka ona ba Ministériu Saúde atu hetan aprovasaun. Prosesu Junta Médika ne'e, transferénsia pasiente la'o. La'o, mas ita limita bazeia ba orientasaun ne'ebé mak iha. Tanba ita foin halo konkordánsia MOU ho ospitál ida iha Malaysia. Restu ne'e ita para hotu sambil ita rezolve problema sira be ita-boot sira-ne'e rona ne'e. Sambil kontinuasaun ba prosesu transferénsia la'o nafatin liuhusi via Junta Médika. Agora por volta de 50 e tal, sabe? Janeiru to'o agora. Dala barak liu ne'e moras kankru ho fuan nian. 40% moras kankru, 40% problema fuan, no 20. No pasiente na'in 50 ne'ebé hetan ona aprovasaun ne'e, maioria moras kankru no fuan nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.